Nyob zoo, nyob zoo txhua txhua leej txhua tus yom. Tam sim no kuv caw puab ob peb tus phooj ywg no mus pab hu ob peb zaj nkaus rau kuv. Puab yog ib co, tus no ces yog peb ib tug nam lawm, ces peb hu ua nam ntxawm lawm no na, tab tom tas ces yog cov nam lawm. Tus ces yog kuv tus tais dab na, yog kuv tus tais dab Maiv uas kuv pheej muab tso hauv YouTube hu tas Maiv Vaj no yom. Ib yam tas tseem mej txhua tus tsis paub ces mej tas kuv ua li hnub ib tug viv ncaus uas Maiv Vaj mas nws tau hais ob peb lo lus rau hauv mas hais tas cov tuab neeg nyob rau ntawm peb teb chaws no ces muab nyiam li duab hab muab nyiam li npe mus muag no no na yom. Tab ib yam kuv ces kuv tsuas tso raws ib yam li kuv tus uas tais dab Maiv muaj lub npe hu ua Maiv Vaj no na yom, ces kuv tsuas tso raws yog ib yam yim mus thaij los tag tag ntawm yim lub xub ntag ces kuv li tso xwb na yom. Tab ib yam tog nws tau hais li los kuv kuj coob leej ntau tus uas muab nws coj mus yog tso coob coob tus hab tag tab ib yam li ntawm kuv tus kheej yog kuv thaij los tag tag ntawm kuv tus kheej kuv li tso hab. Kuv tsuas yog tso raws ib yam li qhov uas kuv tus tais dab Maiv yog nws yog Hmoob Vaj hab na yom, ces kuv muab so raws nws yog Maiv Vaj no ces ib yam tuab neeg saib tus nam laus Maiv Vaj hais cov nrov nrov lawm ces tuab neeg tuaj los sis pab kuv caum hab saib kuv so qab kuv cov nkaus uas kuv tus tais dab Maiv no cov nkaus hab kuv ua tsaug rau mej txhua leej txhua tus na. Tab mas ib yam uas qhov peb ua no ces yog peb ua thaij tau tag tag ntawm peb tus kheej no no ces peb coj mus tso ces tsis txhum rau leej twg hab ib yam li zoo hab tsis zoo no los yog yim thaij lawm ces yim coj mus tso ces tuab neeg tuaj nyam saib dua hab YouTube saib los ib yam li yim cov yim tso hais tsis txhum ces ib yam li nyob tom qab los yim lub YouTube hais tsis muaj qhov txhum rau sawv daws na ces ib yam hnub no tas kuv thov thov mej nrug kuv mus tab thov khoob xwb os cov nam, tais dab Maiv, thov khoob xwb mej tshuav tus nyob npaum tab nws tsis tau lug ntawm no ces ib plag nws lug kuv li hais nws na. Ib yam kuv lub YouTube los kuv qhov nyiam qhib tshaij twb tsis tau ua los tsis paub hais tias txim puas yuav muaj peev xwm ua los mus tsuas yav tom ntej hab ua los no yog hnub twg mej cov nam cov tais dab xub txhaj nqa kuv, kuv muaj peev xwm ua los tag tag no los kuv twb tsis laim mej tej tub tej nyuag pov tseg os, kuv twb tsis laim mej cov yeeb koob pov tseg. Yog mej cov nam cov tais dab leej twg xav ua no los kuv tseem txhaj nqa mej hab kuv tseem pab mej os, tom qab mej tej tub tej nyuag yog ib yam li kws puab leej twg xav ua no los yog kuv txawj los kuv tsuas mus hu pab rau puab hab kuv tsuas pab txhaj nqa puab rau kom peb sawv daws ib hneev Hmoob ces peb sawv daws ib leeg tsis txhob laim ib leeg tseg peb ua rau kom tau na. Ua li tais dab Maiv, ua li os. Hab ua li ob hnub ib tug nam laus nws nyob rau sab Nplog teb nws hais kuv tas ib yam peb ua YouTube no ces peb xav ua rau kom tom qab es txawm tsis muaj peb lawm los tshuav peb tus ntsuj duab ntsuj plig tseem nyob rau hauv YouTube ces lus tuaj tseem nco qab ntsoov hais tas ob tug no ib yam nws tsis muaj txuj sa nyob tab nws yog ib tug hu nkaus nrov los yog ib tug ua YouTube thoob plaws teb chaws leej twg tuaj pum no ces zoo nkaus ib yam nws tuaj tseem muaj lub npe hab mej sawv daws pab txhawb txhawb nqa kuv, yog lwm hnub muaj txuj cag muaj zoo kuv ua los raws ib yam sab xav no ces kuv tsis laim mej pov tseg, kuv tseem nco qab ntsoov mej txog ntsis tom qab xwb kuv txawm muab tso los ib txheeb yam rau mej los mej cov nam tsis txhob tu sab na. Ua li los ua li kuv tsis hais ib yam li ces peb lam ua peb txawm ua tsis no los koj nyob yuav tsum paub nyob tsis tau los. Ces koj ntxub kais es koj luav. Sub sub tso, mos tso ces sub sub tod xwb tiag mas. Koj dab os, twb tso kuv tas los. Ua li mas npau ib plais kuv mam li qhib rau koj noog ib hmos. Yog ua li tag na npau. Ces tus na npau. Tus ua tsaug na, ib yam li kws kuv hais ib qho rau mej sawv daws ne, tus no ces yog kuv tus tais dab maiv hais ib tug phooj ywg nyob rau pem lub zos Roob Kuam tab mas ib yam li kuv los nyam nyam nws hu nkauj ces kuv caw nws tuaj hu nkauj rau kuv na, es hu los kuv ib yam kuv lub YouTube ces kuv ho qhib xwb ces kuv twb tsis muab los ib txhiab nyaj rau puab li, tsuas yog hu paab dawb dawb rau kuv xwb. Ua tsaug na, ua tsaug na npau. Hais peb tias txuas xwm peb cov tub cov nyaj no xwb li. Tus me lub ces yog tub laj tus nyaj no ces yog nyaj tag, yog pab nam me ntxhais ces yog ntxhais tus nyaj no. Ua li nyaj npau, ua li os, ua tsaug zoo zoo li nyaj npau es ua tsaug rau mej sawv daws es txhawb nqa kuv es mej kuv ces kuv tsis mus me ntxhais kuv mus ne ces ntshe kuv yeej tso rau sab dab kiag kuv. Ua li nyaj npau mej pab paab hu nkauj rau kuv es yog tus ua li kuv tseem ho hais tais dab maiv hab ntxawm tsuas tus yog tus lwm hnub es ib txawm los laus los tseem tshuav tias me txheeb leej txheeb ntxwv puab tseem pum tau tus no ces yog puab pum ho tus no ces yog puab sawv daws tsuas hnov mej lub suab ces twb tsuas ib yam yog ib qho zoo os nyaj npau. Yog lwm hnub es muaj tus caag muaj zoo es kuv ua los moog tsuas qhov zoo ua los xwm teb xwm chaw ua los noj tag tag no los kuv twb tsis laim mej yeeb koob pov tseg, kuv tseem yuav mej yeeb koob os nyaj npau. Yog ua li ntag nyaj npau. Ces ua tsaug nyaj npau nyaj, ua tsaug ntau ntau rau mej os. Ces zoo sab os. Ua tsaug ntxawm Tsuj, ua tsaug tais dab maiv nyaj. Ua li txaj nkaus peb nyob na, luag hais tsis los peb yuav qhov tsis li. Ua li, kuv thaam, kuv tseem hais li no, kheev lam ib lub teb chaws lus no, muaj ib tug luag hais tsis zoo rau yus los twb tseem muaj 10 tug hais zoo rau yus, kav tsij yus xav rau cov kws luag hais zoo rau yus na. Ua li xwb. Hais li no ces hab tias tej ib tug hais peb zoo tias peb lam, hab tias luag hais tsawg los peb lam xav mus hais peb lam yuav hais. Tus me ntawd tsis lawm lawm, koj no tus me nyuam txaj los no ces koj xav tau muab rau luag lawm luag txawm ua rau tus me ntawd no. Nws lawm lawv xav li os, nyaj npau. Nws lub sab zoo lub sab phem rau kuv paub tag nrho kuv ntsis cas ntsis cuag li hais. Koj tus me ntawd koj mus nws cas no. Kuv ua me ntawd no, peb ces ib ob tug ntawd ces me ntawd ces yog Muam, me ntawd ces Muam Xyaa, kuv ntawd ces Tub Laj Xyaa. Maj Sua lawv tus ib nyuag ib yam no kuv ib sab ces ib txoj txawv txawv ho tag li hais. Nws lawv lo lwm lawm peb ua li tsis los tau muaj ua mus tej nws tso kuv. Kuv hais no xwb mas tej nws nyob tej lawm thiab yog puab nws tsis keej tej kuv nws mus nyav txog tib kuv tus tes mus nws Maj Sua ib ncoog tus tes noj kuv lawm. Ob tsis lub sab phem phem muab tus tes noj lawm ncaj tes noj tus noj mus nyaj. Ob tug lub nab ces tus yawg ces mus rau hauv tib lawm tau tu sab hab mos li ces thaum tshab lub qab ntug no ces mas no nto yuav li, luag hais li yog li yog yus tuaj txwv txawm pooj xwb ces luag yuav pooj lawm txhob tu sab li os, txhob tu sab. Nyob nyob noj qhov twg los peb tuaj xwb yus qab nyuam peb yuav noj hnab. xwb tsis txhob, tu tu sab li Cov li es yam npaum hais li ces kuv hais ob peb lus tshaj no li no, ib yam li kuv hnub no ces kuv twb los siv zog pab kuv ib yam yam npaum tus Maiv Nam no na yog ib yam ib txwm thaum nyob teb chaws no ces ob leeg yog phooj ywg zoo zoo thiab ces ib yam yam npaum tuaj xaav xaav pum nws los yog xaav seb thaum twg yog nws pum tej ces nws tsuas ib yam yog pum kuv lub YouTube no yog ib yam kuv lub YouTube ces kuv muab sau tas nkauj Hmoob toj sab tshee niam no yog tas ib yam li kws nws pum no ces nws qhib saib paab nas tes rua kuv hab nws li pum yam npaum nws no tes dab Maiv os puab cov nkauj tawm tshab na. Ib yam li sawv daws yog phooj ywg no ces pum no ces paab nas hab li pum puab cov nkauj moog rua yav tom ntej hab. Saib puab hu ib co nkauj tu sab li caam kuv xaav tas ib yam nyob rau tej no ces sawv daws nyob kiag tsi luag tig tab mas yog ib leeg nyob ib qho mas hnov mas tes thaum yuav ua rua kom poob kua muag tej hab na ces ua li na es zoo sab. Ua li tas, ua li kuv tseem hais, twb tsis hais mej hais xwb los ib yam tuaj ua rua kuv kua muag lug hab kuv saib mej lug kua muag mas kuv tuaj los sis tu sab hab ib yam peb Hmoob mas ib yam nkauj mas luag tsis paub noog mas luag saib mas luag noog tsis los li kws kuv hu no ces puab cov Nplog teb no ces puab tas ub peb noog koj cov nkauj sib zuj sib zag xwb no tab ib yam luag paub noog mas luag saib mas luag tu tu sab tag yog luag cov muaj ib txuj ke xwb li ko mas luag tu tu sab tag os ces ua tsaug. Ntxawm Tsuj los Ntxawm Tsuj hu ib zaaj tsuas tas ib yam Ntxawm Tsuj kuj muaj tais laus nas hluas txiv moog nyob rua ib qho ces Ntxawm Tsuj hu los ib zaaj tu tu sab rua cov viv ncaus na yog tas ib yam li hnub twg yog kuv tso tawm no los mej cov tais laus nas hluas ib yam nyob rua qhov twg lawm los yog hnov no ces paab noog hab ib yam kuv xaav tas mej moog ib qho lawm ces mej hnov ces tes thaum mej yuav tas tus no yog mej tus tais los yog mej tus nas hluas ces mej hnov ces yuav ua rua mej tu tu sab li hab na. Ces kuv tus tais dab Maiv tus hab yog hu nyaam no. Hu Yam Muas. Kuv tus tais dab Maiv hu ib zaaj rua nws tus Yam Muas no mas ua rua nws lug lug kua muag nws tu sab tshee plaws li. Nws kuv saib nws hu mas tes chim mas tsis yog nkauj mas ntshe tuaj ntsaa sub quaj nrov tuaj hu tsis los li lawm tab ib yam yog nkauj tag. Nws tu sab tag kev tab nws tuaj tseem tsis los nws tus kheej lug hu los zaaj nkauj no yog hnub twg ua koj hnov no ces koj paab noog hab seb koj puas ncu nws ib yam li nws hu zaaj nkauj es nws ncu koj na. Ib yam thaum ces tej niam tej txiv cov peb txiv tej tes chaw, tej nyob nram mus li ces tej ua ntxhais ua kwv ua phooj ywg, tej niam ntxawm, koj cas tes nws tus yawg tso nws tseg no. Kuv tus txawm tso kuv tseg, kuv muaj xab xab ntawm tsis cai ob leeg txawm nyuam qhuav yog ib yam li kuv hais, nws kuv txawm xaav yog kuv li ces kuv cai tu sab. Twb tsis muaj ib yam dab tsi li kuv tshav khoob khoob thiab xwb los ib tsuav yog sawv daws muaj lub ntsej lub muag es sawv daws ntswj ua ke ces zoo sab xwb mej tsi xaav xaav tus kuv twb ua tsi los ib yam dab tsi lug rua mej sawv daws no los txhob tu sab na. Kuv tus nyaj yam no mas yog kuv ua nyaj yam xwb tab na yog ntawm dej dej xwb tas yog li nyob ze mas tib leeg nws tsis hnov, nws tsis pum kuv lawm nws tuaj pum tas thaum ib nws tuaj nyob thaum ua phooj ywg tiag mas ces nyob nyob tib leeg nws tig tuaj tig no nws tuaj mus maib tes hais ob lub lus xaus. Yog ua li. Ces li na, ib yam tas hmo no ces kuv caw caw puab tuaj, hu hu puab tuaj tab ib yam no tsis tsis muaj na yom, tsuas yog lam ua nyi zaub nyi ntsuag li rau li. Nom ua si ib qho kev lom zem tsuj mij sawv daws pum xwb na. Es tej zam tas peb tsuas sib ntsib lwm xaus li no xwb na, es mam li sib ntsib dua na. Zoo sab.